nii , äsja lõppes meil Eesti tennisemeistrivõistlustel naiste üksikmängu finaal , kus siis Katriin Saar alistas Valeria Gorlatši 6-3, 1-6, 6-2 ja nüüd ongi meil värske võitja on meil tenniseneti intervjuul ja küsime siis kohe , et kuidas sa tänast mängu iseloomustad , et natuke üles-alla kõikuv ta vist oli pisut , aga et oli , väga kõikuv oli . Esimene set ma arvan , et oli kõige parem . Seal me mõlemad servisime väga hästi , hoidsime oma serve ja see , kui ma suutsin , kas oli 4-3 mulle või , suutsin selle Valeria servi ära võtta , et see siis oli nagu otsustas seti . Et siis teises setis suutis Valeria väga hästi , väga ründavalt mängida . Mina jäin liiga passiivseks , siis ma ka nägin , kuidas tal jalg ilmselgelt valutas , see oli talle väga suureks probleemiks ja siis hakkas nagu mentaalne mäng ka pigem . Et ma üritasin teda jooksutada nii hästi , kui ma sain , aga väga välja ei tulnud . Aga lõpuks ma suutsin ikka kolmandaks setiks ennast kokku võtta , et siis ja suutsin nagu mängu enda poole pöörata jälle . aga ikkagi tahaks küsida , et mis juhtus serviga , et ikka tegelikult serv läks nagu teisest setsi alates nõrgemaks , et tulid ka topeltvead ja võib-olla ka niimoodi ei olnud ka nii efektiivne enam . ja on jah , ei ma hakkasin hoidma , ei oleks tohtinud . Et ma olen nüüd aru saanud , et mu serv tulebki kõige paremini välja siis , kui ma seda nagu täiesti just , no mitte täiesti just , aga lähen julgelt lööma . Et siin ma jäin hoidsin tagasi seda ja siis hakkas käsi ka värisema ja tuligi rohkem topeltiga . Kuidas on praegu , ütleme , seda peab küsima sinu kohta , kuna seal pikemad pausid on hetkel ikkagi see tervislik või noh , selle selg on sul põhiliselt olnud see , mis on hädaneid . Et kuidas seis sellega hetkel on ? Hetkel on hästi , et mul on seda nii tore alati öelda , et kui inimesed küsivad . Et jah , et niisugune 8 kuud ei saa nagu trenni üldse teha tennist , et nüüd on tore väljakul tagasi olla ja praegu ei ole , ma ei tea , mingi 4 kuud ei ole äkki üldse valu teinud . ja eks no viimane küsimus ongi selles mõttes , et sa oled nüüd proovinud ikka mängida seal rahvusvahelist nii ITF juuniore kui ka täiskandturniire , aga noh , ma ei tea nüüd , et võib-olla oleks see liiga öelda nii halb , aga eriti ütleme , edu ei ole nagu olnud sellist nagu , et mis sul nüüd plaanis on , et kas lähed jälle tagasi sinna karusselli ja millele loodad , et nüüd paremaks minna ikkagi ? Ei ole õnne olnud jah seal , aga ma ei noh , kuna ma olen nii vähe mänginud , et siis ei saa nagu pead norgu lasta selle pärast . Et eks ma ikka üritan , mängin rohkem naiste turniiri , nüüd tuleb Pärnust tuleb Merko Open , et üks turniir korraga ja siis eks ma annan endast parima alati . nojah , aitäh ja palju edu siis edaspidi siis võistlusteks .